Ech wollt fir d'éischt eng Minutt gedenken dem Roby Mehlen. Well wann et de Roby Mehlen net gi wier an säi Fräie Lëtzebuerger Bauereverband, da wier et keen Arrêt Procola ginn an dann hätte mer haut nach ëmmer keng Cour administrative an da géif een esou en Urteel wéi dat doten net ginn. Wann et de Gast Gibéryen net gi wier, deen et drop ukomme gelooss huet, an de Prisong gesat ze ginn, dee vun engem Minister gesot krut, Pass op, was de mëss, pass op, was de mëss, an deen d'Kalbliddegkeet hat ze soen, Ech zéien dat duerch, dann hätte mer haut keen Arrêt vun der Cour, dee festleet, wat de Pouvoir vum Deputéierten ass, wat säi Quelleschutz ass, wat seng Immunité parlementaire ass. An esou ongär wéi ech e Pirat luewen, hätte mer net de Sven Clement gehat, deen deen heite Wee gaange wier, dann hätte mer elo keen Arrêt, deen hei ee fir alle Mol Schluss mécht mat där Geheimniskrämerei, déi de Stat ëm Verträg mécht. De Memorandum of Understanding vu Google, wéi laang hu mer do missen diskutéieren an disputéieren, bis datt mer deen endlech an enger Kommissioun virgeluecht kruten? An en hunn däerfe liesen an hunn souguer däerfen Notte man. An huet ee vun eis abuséiert? Huet iergendee Präisser genannt? Nimm vu Proprietären, déi do verkaaft hunn? Neen, mee mir hu kontrolléiert, ënner wat fir engen Ëmstänn huet de Ministère de l'Économie dee Memorandum ënnerschriwwen. An duerfir sinn ech och net d'accord mat Liessäll, wou ee kee Bic däerf hunn. Well wa mer wëllen eng Kontrollfunktioun hunn, dann heescht dat jo awer och, datt wann eppes Grausames drasteet, datt een dat muss kënne soulevéieren. Net e Geheimnes, net e Betribsgeheimnes, mee wann do eppes giff drastoen, wat eise demokratesche Grondwäerter giff widderspriechen, da muss een dat kënnen soulevéieren. Et ass elo vill iwwer déi Motioun hei geschwat gi, recevabel oder net recevabel. Ech gesinn net, firwat datt se irrecevabel wär. Se ass an engem Punkt superfétatoire, Mir brauchen net d'Regierung ze invitéieren, en Arrêt ze liesen a sech Gedanken driwwer ze maachen. A se ass an deem anere Punkt eng Hérésie, an do huelen ech d'Wuert vum Gilles Roth zeréck, et ass eng Hérésie, d'Regierung opzefuerderen, d'Modalités d'application, mä et ass kloer, Deen Arrêt seet klipp a kloer, datt deen Text muss den Deputéierte virgeluecht ginn. Point à la ligne. Lo kann nach eng Kéier en neie Refus komme vun eisem Medieminister, eisem Staatsminister, wat dee selwechte war, deen de Gast Gibéryen wollt aspäre loossen. Lo kann nach en zweete Refus kommen, ma da geet een nees eng Kéier op d'Cour an da geet en nees eng Kéier op d'Nues. E muss endlech léieren, datt en d'Chamber an all eenzel Deputéierten ze respektéieren huet. An ech erlabe mer dann zum Ofschloss, Dir hutt nach eng Motioun do leien, nämlech déi vun der adr, déi ech erabruecht hunn den 23. Mäerz 2017 zu genau deem doten Thema. An déi ass deemools net ofgestëmmt ginn, déi ass an d'Kommissioun verwise ginn. A well se do ni traitéiert ginn ass, ass se iergendwann hei an de Plenum komm. An do hu mer, do hunn ech en accord mam Chamberspresident gesot, Mir stëmmen déi net of, well et ass eng Affaire judiciaire unhängeg. Mä ech constatéieren, déi Affaire judiciaire ass elo net méi unhängeg. An duerfir hätt ech gär, datt mer och elo dës Motioun ofstëmmen, well et ass nämlech genau dat, wat d'Cour seet. Mir fuerderen d'Chamber op, mir fuerderen d'Regierung op, der Chamber Asiicht ze ginn an de komplette Konzessionsvertrag. Point à la ligne. Dat ass dat, wat den Arrêt seet, dat ass dat, wat eist Recht ass, an dat ass dat, wat mer fuerderen.